Bwana sifiwe. Hallelujah. Kino giterane si icacu. N'abantu nibazo baba benshi muzomusora abanemu bose hafi ya bose. Haza abanyabwagiriza kubera ko nibo twateguriye igiterane. Rero kugikora timubona ibyo mwagakwiye kubona. Ntabwo ari byiza. Amen. Hallelujah. Cyako se umutima wambwiye mu gitondo tumaze gupanga intebe muno. Ngo uyu muntu ngo yaryohewe n'ivyisi cyane. Ngo bino bizayimva kunzoka. Bazasirimba karambigwa, babwiriza karambigwa, batanga amatangazo ngo sibyo, abana basirimba ngo nuwe discipline bakabije. Ngo kandi ngo uyu muntu ngo amasengesho yamuryoheye nawe. Ngo ibindi byose nabyo bizayimubihira. Amen. Hallelujah. None mutuze mushira imitima mu nda, tugiye gutaramira Imana. Bya bindi byakugoye byakunaniye nawe ubwawe ntiwishoboye. Bwana sifiwe. Ariko muri byo gushimisha yararirimbye aravuga ngo mpora mbiharira Yesu, ngo ni uzi kumara agahinda mbabaye, ngo nubwo no umunyantege nke, ngo Yesu azarushaho kumpa imbaraga kishima. Amen. None iki gituma mutayibada. Tugiye gukomeza rero n'igitaramo, haracyari umwanya. Reka dusabe timu ya ngo podium mu sawa. Reka dusabe timu y'inyenkanda, abanemu b'inyenkanda batambuke. Mutambuke. Timu y'inyenkanda nize kugira ngo tubashe kumva icyo Yesu ashaka. Hanyuma barangije, Yesu uzuba evangeliste muze, uri pasiteri uri evangeliste? Evangeliste. Asante. Nibarangiza rero turaza kandi meza. Yesu ashimwe. Yes. Nibarangiza abacu turaza kureba uko twegeranye igitaramo hamwe n'Imana kugira ngo dukomeze tugubwe neza. Abataha botaha, abasigaye tukegerana, cyane abagabo. Hallelujah. Cyane abagabo aribo baguma hano. Ntiyagira umugabo utaha asengera urugo rwiwe. Bwana sifiwe. Ntiyagira umugabo utaha, iryo ni itangazo ry'igitaramo. Amen. Musane ngo Yesu niyo mutwe w'ikanisa, ngo umugabo nawe akaba umutwe w'urugo. Kandi mbabwira akantu numvishe mu gitondo, ngo Imana yaturemeye imirimo myiza yose yaheye muri Kristo Yesu. Nuzobona umugore wawe yagenda nabi, uzogenda ubwire Yesu ati uyu si umugore wanje, si uyu nguyu wandemeye umugore mwiza wo muri Kristo Yesu. Bankoreye kopiyani bwagiriza, subira kandi. Bwana sifiwe. Amen. Urenuvele umwana nazo yitwara nabi, uzobwira Imana atabasabana wumva. Wandemeye abana beza muri Kristo Yesu n'imirimo myiza bazakora kugeza bagiye mu ijuru. Uzobihakana abasabanje aba ndabihakanya abasabanje, Imana izohindura umwuka gusa, kure mu mwuka umwe yinjize mu wundi. Bwana sifiwe. Abagabo abana banyu bameze nabi, mubataramire ku Mana, mubwire Imana ibahindurire. Bwana sifiwe. Nuko niyo atmosphere tugiyemo, Imana ikomeze kubagirira neza. Abagwayi bakira, barushe abafunzwe, ibintu bose bikebuke mu izina rya Yesu. Duze isi cyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Karibu. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Dushime Imana y'umuturu ikomeje kuturinda. Imana nihabwe icyubahiro cyane. Turashima Imana mu ijuru kuba yaratuyoboye. Zari bigoye cyane ikibari, ariko turashima Imana kuba wari umugambi w'Imana kuba muri kino kibanza. Tugiye gutarama. Yego. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Tugiye gutaramira Imana. Kurya ijambo rizarizira ba nyiraryo
ijambo banasibe sana Haleluya. rigira uburemere cyane niryo ritwinjiza mu isoko y'ubugingo mu gihe tuba twakiranutse banasibe sana Haleluya. Dwese Imana icyubahiro Haleluya. haleluya banasibe sana dushaganye ibiganza Haleluya. haleluya banasifiwe ese hari uw'Imana itagiriye neza ariko mana we Haleluya. Haleluya. banasifiwe Haleluya. abaririmbyi ne baririmbe bukeya Genda usenge ongera usenge tandukanye gusenga kwawe kuko ariyo zagukiriza zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe genda usenge mana we ongera usenge kuko niyo mana we zatanga ingabo mana we genda usenge ayo ongera usenge kuko niyo zatanga ingabo uzamura ibiganza genda usenge ayo ongera usenge kuko ariyo tuzamura ibiganza Haleluya. genda usenge ongera usenge tandukanye gusenga kwawe kuko ariyo batanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe sibyo nibwira kubagirira si bibi kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza sibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza ndabakunda ngamugende murize abakomeretse mubabwire baze bare amena Imana ngamugende mubwira mumurize abakomeretse mubabwire yuko ubabwire baze bare dufite Imana Bwana sibiwa dufite Imana itazinduka utuzamure mikrofone amajwi yacu tameze neza Bwana sifiwe hako tugiye kuvuga ngo genda ubwira abababaye muhumurize n'abakomeretse Bwana sifiwe twaje gutarama timuturebe Bwana sifiwe nimutureba tubona ko ibyo twari dukora bitabibanezeza Bwana sifiwe sana tuzamure ibiganza tutangire Haleluya Bwana sibiwa mugende mubwira ababaye mumurize abakomeretse mubabwire baze bare Imana ngamugende mubwira
abababaye umurize umurize wimase Yesu we mubabwire ubabwire base barebe tukamara Imana amashyi twese amazi Imana mugende mugende mubwira abababaye umurize abakomeretse mubabwire yuko ubabwire base barebe turanga igisirimba fa haleluya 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 igitondo kirarashe umusekuru atanze negusuhuza imitima umamaza barengera igitondo kirarashe umusekuru atanze Hallelujah, yes.
haleluya haleluya tuzamura ibiganza ese ninde ukubwiye ngo uhagarike ni sente turayisengera mu izina rya Yesu tuzamura ibiganza mu izina rya Yesu Kristo iragenda neza reka dusenge isengesho rimwe dusengera abagwayi kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza Mana mu izina rya Yesu Kristo dusengeye abagwayi mu izina rya Yesu